Kaitseväe ühendatud õppeasutuste kõrgemas sõjakoolis toimusid lahtiste uste päevad. Üle Eesti kokku tulnud noortele viisid ekskursiooni kõrgemas sõjakoolis läbi kadetid ise. Kõige kergem ja lõbusam on kindlasti see tuuri läbiviimine, sest alati tuleb huvitavaid küsimusi, huvitavaid inimesi käib siin, aga korraldamise seisukorrast on kõige raskem see graafiku koostamine, sest kõik peab käima väga punktuaalselt ja et need grupid jooksma saada, siis see on ikka kõrgem peamurdmine. Kõrgem sõjakool korraldab lahtiste uste päevi 4 korda aastas. Iga kord tekitab noorte seas elevust kadettide puhkeruum, kadeti kasiino. Need kooliõpilased, kes siia tulevad ja kui me neile seda tutvustame, siis kindlasti esimene mõte on neil, et kadeti kasiino, et kus need siis mänguautomaatid ja kaardilauad on, aga kui neil selgitada, siis saavad aru ja ajab naerma. Loomulikult sai tutvuda ka kõrgema sõjakooli muuseumi eksponaatidega. Eriliseks Eesti kontekstis teeb see, et me oleme tegelikult keskendunud väga tugevalt Eesti enda nii-öelda kaitseva ajaloole, mis on siis aastast 1918 alguse saanud tegelikult juba varemgi ja nii-öelda omariikluse periood, mis lõppes siis 1940. Ja me oleme väga palju sellel keskendunud, me oleme üritanud välja tuua nii-öelda sõjalise hariduse rakursi alt siis nagu erinevaid ekspositsiooni elemente. Lasteaia lapsed pidasid sõjakooli jõusaalis maha ühe võimsa teatejooksu ning gümnasistid said proovida sõdurivarustust. Mis siin kõige huvitavam olnud on siiamaani? See sama koht siin, see relvadega. Just, et see mida huvitabki kõige rohkem. Relvad ja laadimine. Noh, lasta siin ei saa küll, aga just see õige tunne, et sa saad seda käes hoida. Et ei ole päris nagu mingi mängurelv, mis kaalub mingi 100 grammi, et see on see õige.